uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga bazalwane ukufakaza abantwana bakaNkulunkulu. Ufakaze buyasiza, buyangisiza nami. Ngiyakhumbula nje ukuthi bazalwane ngidabuke umzalwane athi ufakaza akasabulaleli. Mina ngiyasizakala intshumayelo ngifundiswa efakazini. Khona impendulo engithole efakazini. Uthola ukuthi ngingena emkhosini ngize ngiphume. Mangithi ngivula ubufakazi hawu nayo impendulo yami. Mesethi umuntu hayi ufakazi ngicithele isikhathi chithele isikhathi Nkosi uJesu ngiyakhumbula ngelinye ilanga nje bazalwane ngilele ngizizwe elangivusayo lathi ungaphumi ekhaya leso lasho nje kakhulu ngaphaphama ngaqhubha lathi ungaphumi ekhaya leso ngaze ngayibuza ngathi inkosi yami angaze ngiphume ekhaya leso sembonga uNkulunkulu kakhulu ufakaza abantwana bakaNkulunkulu ngiyabheka nje bazalwane ukuthi sike sangena emkhosini lo ka 12 days ongelula kakhulu sizoya eRichards Bay sikhulekela inkonzo zabesifazane kodwa ngasizakala bazalwane kwaqondana kuzoba nedate yami nobaba engabi lula ke nokho bazalwane kodwa khona uNkulunkulu into ayenzayo engingayazi ngeza fakazini ukuthi hayi kanti bengizwa angazi ukuthi bengizwa kodwa bazalwane khona into ayenzayo kwivoice yami angazi ukuthi kwenzakalani kodwa khona into ayenzayo eyenza ngoba noma ngithi ngiyahlabelela kwangathi kukhona abangivumelayo ngemuva ngiqalaze ngoba ngingedwa kwenzakalani mangizwa noma ngithi ngiyahlabelela hayi khona into eshintshile uJesu Kristu inkosi angidlule bazalwane ngicela umama uMkhize sibongele ufakazi nabantwana bakaNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukudlula bazalwane siyabonga kakhulu. Ngicela ukudlula bazalwane ngizobiza ikhwaya bazalwane mabuya khulu sikhwaya uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.